Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Gisul semua. Inilah kali ini kami akan berbagi sedikit ya. Ini ada tabung tabung oli power steering, ini patah, yang kecil ya. Ini akan kita sambung, nanti kita lem dengan lem Korea dan lem steel ya. Nah, ini sebelumnya kita kasih shock dalamnya dengan pipa, ini pipa tembaga ya, pipa tembaga kuningan ya, pipa kuningan. Ini kita potong sekitar 2 cm ini jadinya. Terus ini kita kasih timah, solder timah sedikit biar agak kencang hancingnya. Kemudian yang ini ujung-ujungnya ini kita besarkan dengan obeng ya, dengan obeng kita besarkan biar ini masuk agak seret istilahnya ya. Nah ini sebelum itu kita pasang dulu yang kecil dulu ya. Jadi kita lem, kita tambah tepung ya, atau bedak bayi ya. Biar kencang ya. Masih kita lem steel takutnya kita lemkan.
Ya demikianlah para sahabat, ini cara merestorasi ya tabung power steering yang patah. Jangan lupa untuk pemasangannya nanti selangnya dihangetin ya, dipanasin biar masuknya mudah. Terima kasih, sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.